Астолгьежь аҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын аҿар иахьатәи рпроблемақәа. Уи алацәажәаразы еизеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿынтә аҿар аусура дызуло аҟәшақәа реиҳабацәа. Аиԥылараҿы дара русура аихшьалақәа ҟарҵеит. Ҵакыси шьаҭаси иамоу аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵои, мамзаргьы нап злакуи аҿартә политика аԥсҭазаара аларҵәара азыҳәаны? Убри инаҷыданы проблемақәас ицәырҵуа, иаҳҳәап, ԥеиԥшс иамоу аҿартә политикаҿы иара ҳусура алҵшәа банӡамоу, мамзаргьы иамамзар, уи раԥхьа иргыланы ахәшьара азҭаша шәара шәоуп. Астолгьежь аҿы иазгәарҭеит ари аилак ахәылԥазқәеи аныҟәарақәеи аҿар рзы аныҳәақәа реиҿкаареи мацара шакәым анапы злаку. Иара хықәкыс ишамоу, иқәыԥшу атәылауаҩ иԥсҭазаара аганқәа зегь рыла аарԥшра. 11-ҩык ажәахәҟаҵаҩцәа 7 минуҭк иалагӡаны ирзааҭгылон еиуеиԥшымыз аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Иара убасгьы араионқәа рҟынтә аҟәша аусзуҩцәа аҵыхәтәантәи аамҭазы русура алҵшәақәа ирзааҭгылон. Наш отдел молодёжи запустил акцию «Зелёный город». В этой акции принимает участие активная часть нашей молодёжи. Акция бессрочная, в месяц раз мы проводим подобные акции. Как показала практика, большое внимание нужно уделять творческим коллективам, в особенности детским. Достойный пример — наша соотечественница Валерия Адлейба, которая прославила наш город, нашу страну на всём постсоветском пространстве. Зҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара рыҭара, ашьапылампылтәқәа разымхара, аспортсменцәа рықәҿиарақәа, еиуеиԥшым акциақәа реиҿкаара, урҭ ирықәдырӡуа ахарџь азымхара, абарҭ азҵаарақәа ракәын анаҩс излацәажәоз. Ажәахәҟаҵаҩцәа рықәгылара ашьҭахь еизаз аҿар ирыман алшара досу ргәы иҵхоз азҵаарақәа рыҭира. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.